Arkadaşlar Mekan-CaddeArena'dan ben Atakan. Bugün sizlerle araba oyunu oynayacağız. Debriyaj falan var. Şimdi yavaşça kalkış yapacağız arabaya. Bir de takıyoruz. Gaz veriyoruz yavaşça. Diyelim gaz vermeden stop ediyor. Şimdi 5. videodan 1. vitese takma şey yapacağız. 5'ten 1'e takacağız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Küçük bir aksilik oldu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tenis oyunu. En zor şeyi alıyorum bakın. En zor. En zor rakiple oynayacağım şimdi. Arkadaşlar ilk oyun olduğu için biraz kolay oynayabilir adam. Pardon. Değmeseydim sayı bendeydi. Arkadaş 2 dakika bekle. Bu arada yanlışlıkla sayı aldım. Bu arada çikolata yiyorum, o yüzden ses olabilir. Arkadaşlar dedim size zor bölümü aldım, o yüzden yenilebilir.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.